ביי אן אנדער געלעגנהייט האט סטוטשקאוו פארענדיגט א רעדע זיינע מיט די ווערטער, און לאמיך אייך זאגן מיינע פריינד, אז נישט איינמאל ווען איך גיב א קוק אויפן דיק בייכיקן בוך מיינעם דערשרעק איך זיך, וואס האסטו געטאן? וואו האסטו גענומען אזויפיל כוחות? און טיילמאל איז ווי אן אינערליכע שטימע וואלט מיר געענטפערט דערויף, ווער ווייסט, אפשר האט דיך די השגחה אויסגעקליבן פאר דער מיסיע, ווייל זי האט געזען וואס די צוקונפט האט גרייט פאר אונז. אפשר האט זי דיך אויסגעקליבן פארן שליח, אז דאס לשון פון דיין מאמען, פון דיין שוועסטער, פון דיין משפחה, אין וועלכע זיי האבן געטאן זייער לעצטן אויסגעשריי איידער דאס פייער פון טרעבלינקע האט זיי פארצערט, זאל נישט אפגעווישט ווערן פון דער ערד. אפשר, ווער ווייסט. ווען איך האב אנגעהויבן מיין ארבעט אויפן אוצר, האט קיינער פון אונז אין זיין ערגסטן קאשמאר נישט געקענט חלומ'ן אז מיט א פאר יאר שפעטער וועלן מיר איבערלעבן דאס גרעסטע נאציאנאלע אומגליק אין אונזער געשיכטע. ווען די ארבעט איז געווען פארענדיגט, זענען מיר שוין אלע געווען אבלים און געזעסן שבעה נאך אונזערע טאטעס און מאמעס, ברידער און שוועסטער וואס זענען פון עמלק'ן פארטיליגט געווארן. מיט זייער אומקום איז טרוקן געווארן דער קוואל פון וועלכן מיר האבן געשעפט אונזער גייסטיגן חיות. ס'איז צו שטויב געווארן דער באדן וואס האט אונז גענערט מיט זיינע אידישע זאפטן. איך האלט עס פאר א גרויסע זכיה וואס אויף מיין גורל איז אויסגעפאלן אפצוראטעווען בכתב א טייל פון דער גרויסער ירושה וואס זיי האבן אונז איבערגעלאזן, אונזער אידיש לשון. און איך האף אז דער אוצר פון דער אידישער שפראך וואס איך האב מיט אזויפיל מי געשאפן, וועט זיין א סטימול פאר דער ווייטערדיקער אנטוויקלונג פון אידיש און פאר'ן המשך פון אונזער אידישער נאציאנאלער קולטור. איך האף אז אונזער פאר'יתומ'ט מאמע-לשון וואס שוועבט איצט אין דער לופטן און זוכט א היים, וועט זי געפינען אין אלע עקן פון דער וועלט וואו נאר עס לעבן אידן, און אז מיר וועלן אפהיטן און ווייטער אנטוויקלען מיט דער גרעסטער פיעטעט די ירושה וואס אונזערע קדושים האבן אונז איבערגעלאזט, אונזער מאמע-לשון. און אויב בלויז א טייל פון די האפענונגען מיינע וועלן מקוים ווערן, וועט דאס זיין דער גרעסטער לוין פאר מיין ארבעט. א דאנק. מיט דריי יאר שפעטער, א שיינער נאכמיטאג אויף יוניאן סקווער אין ניו יארק, סטוטשקאוו מאכט א שפאציר מיטן שרייבער ליפא לערער. איז מיט וואס פארנעמסטו זיך ר' נחום איצטער וואס דיין אוצר איז שוין ארויס? נו, דו ווייסט דאך, דאס, יענץ, לאקש, בוידעם. גרייטסט צו א צווייטע אויפלאגע? פון דעם האלט איך נאך ווייט. אבער איך האב איינגעסדרט מיין אוצר קארטאטעק לויטן אלף בית, עס זאל זיין גרינג אריינצושטעלען נייע ווערטער. וויפיל קארטלעך האסטו שוין? בערך 150 טויזענט, אלץ אריינגעשטעלט אין א גרויסער שופלאדן שאפע וואס האט אמאל געהערט צו דער מעטראפאליטען לייף אינשורענס קאמפאני. ר' נחום, אפשר איז שוין געקומען די צייט, אפשר וואלט געווען א פלאן, אויב דו האסט שוין אלצדינג אויסגעסדרט לויטן אלף בית, איז דאס שוין דער רוי-מאטריאל פארן גרויסן אידישן ווערטערבוך. קיין גוטער ארומנעמיגער אידישער ווערטערבוך איז נאך אלץ נישטא. ס'איז מיר אויך איינגעפאלן. אבער איך קען דאס נישט טון אליין, אזוי משוגע בין איך נאך נישט. איז גיי רעד מיטן קריטיקער שמואל ניגער, ער קען דיר געבן אן עצה ווי אזוי מען שאפט א קאמיטעט צו שאפן אזא מין זאך. ווייסט וואס, דו ביסט גערעכט. ער איז א חבר מיינער, ער וועט זיכער האבן וואס צו זאגן. און נאך בלויז עטליכע וואכן איז שוין אויפגעקומען א קאמיטעט צו שאפן דעם ווערטערבוך פון דער יידישער שפראך, מיטן סעקרעטאר נחום סטוטשקאוו. אויף א זיצונג ביים ייוואו קומען די גרעסטע יידישע פילאלאגן פון דער צייט. חברים, איך האלט אז מיר וועלן באגיין דעם גרעסטן היסטארישן פארברעכן אויב מיר וועלן איצט נישט אנשטרענגען אלע אונזערע כוחות און נישט זען אז דער מאנומענט פאר אידיש, דער ווערטערבוך פון דער אידישער שפראך, זאל אויפגעשטעלט ווערן אין דער סאמע נאענטסטער צוקונפט. איר זענט אוודאי גערעכט, פריינד מארק. מיר טארן נישט פארמאכן די אויגן אויף דעם טרויעריגן פאקט, אז א סך פון אונזערע שפראך-פארשערס און יידיש-קענערס, וואס מיר האבן פארמאגט, זענען בעת'ן לעצטן חורבן אומגעקומען, און די, וואס מיר האבן דאס גליק נאך צו האבן מיט אונז, און זייער צאל איז נישט קיין גאר גרויסע, זענען שוין ניט קיין יונגעלייט. דאס מיינט צו זאגן אז טאמער לייגן מיר עס אפ אין דער לאנגער באנק אויף לכשירחיב, קען חלילה שפעטער נישט זיין ווער עס זאל אט דעם מאנומענט פאר אידיש אויפשטעלן. מיר דארפן אריינכאפן די געלעגנהייט כל זמן דער אלטער דור איז נאך דא. נישט געקוקט אויף מיין אוצר, זענען נאך פאראן טויזנטער און טויזנטער ווערטער און אויסדרוקן פון די פארשידענע אידישע דיאלעקטן און רעדענישן, וואס זענען נאך אין ערגעץ נישט פארצייכנט געווארן. איצט, ווען מיר האבן נאך מיט אונז צענדליגער טויזנטער אידן פון דעם אלטן דור, וואס האבן געלעבט מיט אידיש, געאטעמט מיט אידיש, האבן מיר נאך דעם קוואל פון וואנען צו שעפן אט דעם מאטעריאל וואס אונז פעלט נאך. גייט דער אלטער דור אוועק פון אונז, נעמען זיי מיט מיט זיך א טייל פון אונזער גרויסער אידיש-ירושה. דאס וועט זיין אן אבידה שאינה חוזרת. און דערפאר האלט איך אז די ענין אידיש ווערטערבוך דארף אוועקגעשטעלט ווערן אין דעם אויבנאן פון אונזער קולטור ארבעט. נאך מער, עס דארף זיין דער באפעל פון טאג. טייערע פריינט וויינרייך, איר פרעגט וואס איך מאך, וועל איך אייך זאגן אז עס גייט מיר שוין אסאך בעסער ווי פריער. ציליע און איך, מיר האבן זיך איבערגעקליבן אין לעיקוואוד ניו דזשערסי, וואו ס'איז שטיל, מען קען זיך אפרוען, א מחיה. כ'האב זיך צוריקגעצויגן פון די ארבעט, ס'איז נישט מער געווען פאר מיינע כוחות. איינמאל ווי איך זיץ און ארבעט ווייטער אויפן ווערטערבוך, פארשרייב נייע ווערטער, איז מיר געקומען פאר די אויגן ווי פלוצים הער איך א מאדנע ברומען, א קנורען, און איידער איך האב זיך געכאפט האט דער אוצר מיינער מיך אנגעכאפט ביי די האנט און גענומען אריינבייסן אין מיינע פינגער ווי א הונט אין די ניין טעג, האט מיך שיער ניט איינגעשלונגען אין זיך, נאר מיט ניסים האב איך זיך געראטעוועט. דעמאלט האב איך געוואוסט אז ווען איך וועל זיך נישט צוריקציען פון די ארבעט וועל איך ליידן א נערוון צוזאמענברוך.